16 аресъем дышетӥсь Акилина Григорьевна Векшина кие революци бугыръяськонъёс кутскон вакытэ «Гудыри» газет вуэ. Солы паймымон потэ, ваньмыз удмурт кылын гожъямын. Чакланъёсъя, егит дышетӥсез литература удысэ валтэ агаез, Айво Иви. Граждан ожысь бертыса, со Выль син редакцие ужаны интыяське. Айво Иви Выль синын редакцияз вуыса, вазиське аслаз сузэрезлы Ашальчи Окилы, гожъя вал мар ке но шуыса, потому что дышетскем адямиос соку трос ӧй вал на. Вот со февральлэн куамаз вуиз, и уже мартэ Ашальчи Оки печатла нырысетӥ кылбуръёссэ. Кузебай Гердэн нырысьсэ Ашальчи Оки пумиське 1918-тӥ арын Бадӟым Уча волостьын ортчем дышетӥсьёслэн съездазы. Со пумиськон кутскись кылбурчилы гожъяськыны кужым сётэ. 25-тӥ арын Ашальчи Окилэн нырысетӥез кылбур сборникез потэ. Куинь ар ортчыса, кыкетӥез. Кылбуръёсаз эриктэм нылкышнолэн улэмез. Со вакытэ выль улон лэсьтыны ӧтисьёс кулэ ӧй вал. 1933-тӥ арын троссэ удмурт интеллигентъёсты сямен ик кылбурчиез СОФИН ужъя янгыше уськыто. Со кык пол пытсэт сьӧрын пуке. Солэн кылбуръёсыз бордазы кыско асьсэлэн огшоры луэменызы. Но огшоры шуыса, солэн кылбуръёсыз мур философи, мур пуштросоесь, мур философиез. Отын удмурт нылкышнолэн вань шумпотонъёсыз но, сюлмаськонъёсыз но верамын. Собере вал Быдӟым Отечественной ож, собере нош ик Алнашысь эмъяськонни. Ашальчи Оки выльысь гожъяськыны кутске реабилитаци бере 56-тӥ арын гинэ. Тросгес гожъя ини веросъёс. Озьы ке но, Ашальчи Оки кылбурчи-лирик. Со 37 кылбур гинэ гожтӥз, но удмурт литературалэн историяяз нылкышно кылбуретэз мытӥсь луыса кылиз. Светлана Добрякова, Елена Слесарева, «Мынам Удмуртие» телеканал. И, наверное, это выше всех высоких наград.